Masiku aketo ndamenewa wina alira ndithudi eya nkhanidza ya Amalis Hotel enaso kumanena kuti inakwilirika makosana akunena kuti tomayi Colleen zamba akhala akufinyidwa kumeneko komanso fanzina ndizoti ifinyidwa nawo kumeneko. Nkhani umafikapo beba kwambiri ukamayi mveti nde tifotokoze bwinobwino ena atafinyidwe osoni ndani nanga zichitika litino. Magayi kuchokatu kwa ababa Stephen Malondela aja omweno akutsogolera Public Account Committee ku Parliament ndizotitu afotokoza nomotsindika kunena kuti mawa lomweli ndizotitu inquiry ija yakuonongedwa kwa ndalama za pension fund, ndalama zimene nza anthu opuma mboma agwira ntchito mboma aziphunzitsi athu awa madotolo athu asilikali ndenotero akunena kuti no inquiry imeneja ikupitirira mawa ndipo ndizotino anthu ena akhala akaonekera ku inquiry imeneyo. Ndizonena kuti pa anthu amenewo ndekuti tupalitu a Colleen zamba omweno ndekuti ndi mlembi wamkulu wa president wakale mulamuliro wa chakwera akaonekera pamenepo kudzachoka pamene paja ndizonena kuti ndekuti kukaonekeranso ndani mlembi wamkuluso ndekuti kwachani wa ulamuliro uso wa mutalika yemwe ndi Justin Ada K. Turi palibe rumwala umene susadabuzidwa runkusidwa ndithu pamwalo zake siziteka zimenezo. Ndiusochoke pamenepo akunena kuti kuchoka soro ndekuti kuja ku Reserve Bank of Malawi kumeneko soro ndizonena kuti akugwiratu uja amene anali Reserve Bank governor wakale kumeneko McDonald Mafuta Mwale. Tafotokozani inuyo ndalama zisi zimachokaru ku Central Hospital zimachoka ku Reserve Bank kwa kumeneko mufotokoze kunoti ndalama zinu mudziwapo chani kagulidwe kandeti ka Amalis Hotel imene mudziwapo kanthu mufotokoze ndipo musabise yayi udzachoka pamenepopo akudzafunsanso ndekuti no magayi akuluakulu aku National Bank inu ndese zinakusempheni inunso dzina lanu lutchulidwa apa tifotokozani ndalama mmaziyendetsa bwanji osazipanga flag out kuti kapena mwina make zikuoneka zuka mufotokoze bwinobwino nanunso gawo lanu. From there akunena kuti akakhala kamugwiranso ndekuti no Yusufu Investment amene ndekuti no ndamene adali muno wake wa Amalis Hoteloyo ochigulitsayo ndalama zimafewa ku akaunti wako ngati wewe ogulitsa ndeta fotokozanso kunoti zindayenda motani pamene papa udziwaponso kanthu nawe sizorunga khalosa dziwapo kanthu akakhala afusidwanso mafunso. Ndetu metanenera kuti mawa ndilimene kukhale ndekuti no kupitirizidwa kwa chani kwa Commission of Inquiry imene iyi ku Parliament kumene kuja. Parliament inatsekedwa tikudziwa koma izizi ndizofunikira kwambiri. Mwakumbukira mbuye modzatina nina zonena kuti kayaru munena kuti na mayi Colleen zamba ali kuti adwala amene oti adikilira abwere atipeza muno mdziko muno akaonekere kwakuti kumeneko kaya munena kuti chani ngati mukufuna zoona kuti report tiyambe kaya tilimitsa lidikire mpaka na amene onse akaonekemo mmene wina aliyense amene anatchulidwa akaonekemo kuti no tino tikamakarutsa malizatsa report limeneli ayikamatipeza ife a Malawi tizizakhutira nawo kuti apa ndekuti no wina aliyense watani aliyense ndithudi umumu watchulidwa amene anatchulidwa wayankhapo gawo lake osati zizi kuti ina awotu ndesana yanke mwina adziwaponso kanthu ayiso. This is good. Izi ndi zabwinozo zimenezo. Guys, imagine report la kafukufuku amene iyi lopanda ndekuti mayi Colleen zamba. Just imagine report ilonde kuti musakapezeka achinada K. mulembi wa president panopa. Ayi sizoona ya akwenera akapezekemo mmenemo. Kudapita muthalika anazidziwa ngati sanazidziwe akayankhe ndekuti ndi ufanda amene yura amene zinthu zikamachitika zimafika pa desk yake iye nkumapititsa kwa muthalikako kapena zikamachitika amazilembaso ndiyeyo. Sizingatheke zone kuti iye osadziwapo kanthu yayi ngati sadziwapo kanthu akafotokoze sindudziwapo kalikonse ndekuti ukayeretsanso mbali yawoyo uko ufuna wina aliyense tapa akaonekerepo nanga uyuyu amene muno olandira ndalamayo uyu amene yuyu muno wako wa zinthuyu asakapezekemo mmenemo sizoona akapezekemo ndekukaonanso akunena kuti koya Reserve Bank ndalama zoruti sizimachoka ku Central Region kaya ku Central jani kaya ndi ku Central kamu Central Hospital zimachokera ku bank akafotokozeso amenewo simungachitike ma transaction ako bank osadziwa Reserve Bank osadziwa akwenera adziwe kusachoka amene popo awa ku National Bank ngati akutchulidwa ndekuti nawonso ndekuti ma transaction amene wankapanga nawo zinkadutsa ndekuti mabanki amenewo akwenera aswarane akafotokozeso amenewo
wina aliyense akafotokoze tikatiyaonde kuti tibweretsano zenizenizo pambala mbanda osati nokubwera basi ndikumanena kuti hayi enawo ndi angopanda ntchito tisayikemo iyayi akaonekeremo mmenemo wakongeresika wa DPP wina aliyense mbala ni mbala basi amene adasokoneza wina aliyense menemo mungati dzina lako latchulidwa ukarani ukayeretse dzina lako kumeneko kuti iyayi ine sizondikhudza ine ndikudziwa zotere aliyense posayang'ana chani nkhope osati potino amayi Colleen zamba ndakhangati uriwo ngochokera ku MCP ndeka ya anthu ena wa MCP aponderedwa anthu amene asakaoneka wina aliyense tikuti akaonekere ndithu mu commission of inquiry imeneyo. Well done. Izizi zikhale ndekuti zikuchitika monga mmene mwapangira ndithu madongosolo anu kumeneko. Izitu ena kumakamba amayankhula kutino amayankhula pa program ina yomwe imatchedwa kutino Views Triangle imene yoti imaulutsidwa ndi aja a Zodiac Radio Zodiac Radio imene osati TV iya koma Zodiac Radio ndi amene amaulutsa program ine amafotokoza zimenezo wakambaponso zina pamene musayiwale zoti makosana amene wawo anapezeka zonena kuti anayamba kulozedwanso zala kunoti inu mwalandira ndalama inu 60 chakuti billion inu cholinga chonena kuti basi musokoneze ripoti inu mwalandira zakatangale inu ripoti limenelo chana mukumbukira ndi abwiraso ndikuzakamba pomwepo program pomwepo kunoti yayi ifeyo zonena kuti talandira ndalama zokwana 65 billion cholinga chonena kuti fufute zina mu ripoti imodzi tilipinde zimenezozo ndi zabodza sizoona yayi ife sitinapange zimenezo tikutumikira Malawi tipange zonena kuti chana chilungamo chioneketu pa nkhani imeneyi ya Amaris Hotel sizoona yayi anthu agwira ntchito basi ndalama zawo muzikabere fasi ndalama za pension samano ndalama za pension ndi ndalama za anthu zimenezo kuteko ndi masalary yawo amenewo munthu agwira ntchito salary yake ndiye basi mwandulako ndi salary yake ndithu mukungomusungira ndiye pa salary yake mubwere muzibaso ndalamayo sizoona iyayi sizoona ndi chilungamo chitani chiyende pamene pa this is good zimene timayembekezera ndi zimene zizi akamba zonena kuti ali ndi ma resources ochepa koma ndikukhulupirira zoti ngati boma ali more than willing kuti athandize amene wande ma resources ofunikira anthu akhala ndi kuti agwira ntchito nthawi imene samene azigwira ntchito ku parliament koma akagwirabe ntchito ndi zimene zikufunikirazo kukonda dziko tunde kumene koko we should be working over the time we should be working saving our country tizigwira ntchito kaya posayang'ana chani komano zoyenera kuti zichitike ndithudi ndipo kafukufuku amene tikufuna ripoti lakelo likatuluke bwinobwino day imene kafukufuku amene azatuluke magayi muzuwa kale tizabwera pano kusafotokozapo ziwiri zitatu kuti kodi nopatuluka zotani penepo koma sitikungofuna zithere pomwepa fama nthathu lupena paka amakhala onena kuti tingachita kafukufuku bwinobwino kenaka kamberembere ndikudziwika koma akamberembere aja ndikapatsidwanso beloso mwayiona imene wayokha ndeyi umabowa saname umabowa kwambiri ndipo kumakhoti konse kumenekoko kaya kumeneko kaya kungachitike motani kaya kwene nkofunika ndithuno nkofunika kuphwasulako nkukoza koso fabali zina zake tizamakhala zoona tino muena muphwasule china chilichonse muphwasule chisystem chonse nkuchikozaso otherwise kumene koko amwene kuti anthu tachinyengo kwambiri timakonda uvala basi dzimavero dzimikanjo nkumavalaso dzina dzake ngati nkhosa choncho khali ngati nkhosa ati ngati nkhosa anthu abwinobwino oyera basi inotu kwenu kumapita basi penepo nkumakapeka zigamulo nde kuti zofoira kumapo zikuti nkhani kumaziponderera kulandira katangale ndi katangale ati nkhosa mumaziwa kale amene azaoneka ngati nkhosa tikumali mimbulu yachabechabe yosokoniza imene sikunonga dziko lathu lamwene anthu angotulutsidwa nkhani koma ngofa chimwendo banda nkhani yawo kufa kubwera ndi kuti ajane azitchera wasotokamba zonse nkhani zawo kuta wina aliyense amayana palamula nkhani zawo kumangothera m'mabelo not only that fanzina yaku DPP ina yake yomweno iyo inapeza kuti inamangidwa mulamuliro wa MCP uja yambirimbiri ena also ndi amagwira ntchito ngati nduna amene also zinkhani zawonso kungofa iyayi nkhani zimene zijasi zimayenera zilowe mbwalo kaya kuti pamene uko ngati ankamangidwa pa zifukwa za ndale zimene anthu opokamba amanena choncho zikadziwike pa khoti pamenepo ngati zinali zoona alandirenso chilango tikunena kuti ichi chilungamo to justice simayang'ana nkhope yayi chilungamo sichikuyenera chiziyang'ana nkhope kuti ponena kuti basi ndeti kulamulira ndife ndi chilungamo chisone wina aliyense timayenera kuti tizoona zimenezo koma ngona nkhani zicha zingokhala ino nkhani zinkatekesa zichazoona ndi kuti basi kufa kwake kwakhala kumeneka ife makhoti ndife oyima parokha oyima panokha kutino
amambala achabechabe amwene nde kumene koso kafunika kuphwasulako kumeneko fama anthu athu ndi amenewa tingagwirirawo amene asokoneza zinthuwa mamoti inoti asiya kumenekoko tikatero tagamule apite kunjeni kundende angolandira belo akalandira belo basi tunde kuti no Malawi tunde tizingono tinkangoyimba nyimbo tu basi iye ayapanga koma zotsatira zake ayi akatero ndi mfulu ayi nde kumenekonso kukanakhala zoti ukilinidwe komano anyways I think in the movie ya boy omwe kuchitika parliament kipitirapo achina baba Malondela ifeyo nde kuti no we here supporting zomwe mukuchita ndi zinthu za mtengo wapatali kutumikira dziko lanu akuti